Izatamenti pesoal, é nes klima di hum aham ki nu ta entra, kel-li é novu spreson ki ia surji i ia sai na múzika di Tranka Fulha. Mas kel-li é asuntu pa más a frenti. Bo ser benvindu a novidadi. Pesoal, oji 5 di julhu é dia ki Kau Verdi ta komemora indipendénsia. Nes dia di oji, SOS Mus lansa novu tema ki txoma Liberdadi. E ten partisipason di Charles. Múzika fika muitu ben konsebidu, vídiu tanbe sta kanpion. Nhos txeka un txerinhu y si nhos kurti nhos pode panha-l na kanal di Feia TV. Elvis OGB, un joven ki inda sta na inísiu di se perkursu muzikal, e traze-nu un tema ki txoma Kualker Dia. Videoclip dja sta na YouTube tanbe, nhos txeka un txerinhu y si nhos kurti é so poi es riferensia ki nhos sta atxa. Gosi nu da un saltu ti Stadus Unidus di Amérika, más propriamenti na Brockton, la undi ki ta sta LP, jóven kabuverdianu ki ta rizidi na kel país, traze-nu tema Brockton. Y múzika dja sa ta sirkula na redi sosial y pesoas di ladu la sa ta kurti bastanti. Nton ka nhos fika di fóra, nhos panha un txerinhu. Txeka bariga, nos é bon na ekonomia Ma nu ka safa na idukason fizika É na Brockton kes festa ora ki fin di simana txiga Ben pa Brockton bu ben prende mo ku debe leba vida. CV Mora Na Mi CV Mora Na Mi é novu tema di es hitmaker, isu ki é nomi ki ta difini MC Tranka Fulha. I e ten provadu ma el é un fazedor di hits i tantus múzika ki el lansa tudu dja atinji 1 milhon, e ten otu ki dja supera dja bai 3 milhon i tal, sta kuazi ta pega 4 milhon. Imajina, es joven artista ki foi txeu dispreziadu na inísiu di si karera, dja dexa di subi txeu palku pamodi es prikonseitu, mas ki aos pokus sa ta prova si razon na arti i ten surprendidu kada vez mas. I es múzika ki el traze li, CV Mora Na Mi, na 30 sigundu el konta un poku di si stória ki el ta fala bazikamenti disu. Nton é isu ki nu ta ben atxa nes novu tema i kes otus minutu é so rifrãu i animason. Múzika sta sin ku bon vibe, ben animadu i na stilu di MC Tranka Fulha. Un stilu inkonfundível i ki já é si marka. Nton nu pode fla ma Tranka Fulha dja kria un identidadi dentu di mundu muzikal li na Kabu Verdi. Inda N ka odja artista ki ta aprosima el. El ten si karisma, si forma di ser i si múzika ten kel kontiúdu i kel forma di spresa ki é so el inda ki dja N odja ta faze. Txeu brinkalion, videoclipe ben ku txeu brilhu, txeu pesoas, muitas kriansas, nton es sta algu animadu. Nton sen dimora nhos fika ku un txerinhu. Nhos ta mora na mi, undi ki N bai nhos Nhos ta mora na mi, undi ki N bai nhos Ta lenbra kes kriansa pa ka toka. Parabéns Tanka Fulha, sima u fla nu stivi la na inísiu nu ten ki kontinua pa bai ti undi kes kuza ta bai ka simé? Nton N ta kontinua ta insentiva-u i da-u parabéns, kontinua ta faze u ki bu gosta i N ta kridita ma aos pokus bu ta ganha más spasu I céu é limiti nha manu. Nton kontinua ta fazi bus trabadju sima bu ta fazi. Si kel-li é más un ki ta txiga 1 milhon, ténpu ta fla-nu. Nton pesoal, si nhos kurti, nhos dexa na kumentáriu i nhos partilha, nhos dexa gostu i one love.